Baos tiang ané jani ai, ai. Durus-durus mawacana. Adané cari ada yang Napi? Kai. Ya. Jani dini ngoyong ragané dadi panyeroan sing kéto. Benar, benar. Ngiring Ida Hyang Dukuh Antoban. Benar, sadar, sadar. Mapan nak Ida nang wicaksana. Luwih. Mawibawa. Mawibawa. Pang sing ulian nyi ajak Hyang rerep piwawan Ida. Lan jani tangkil ring Ida Hyang Dukuh. Nah, nah. Wah, wus ada telepon wacanan Ida, raga pang bisa masih natap baos Ida sing kéto, Kai. Iya. Yéning kéto jalan rai jua medadang. Rai jua medadang. Tangkil ring Ida Hyang Dukuh. Nah, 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 Mbok, mangkin, Mbok. Gegancangan. Ayo durus-durus, Ratu. Titiang sisia maka kali sampun peteng tangkil ring ajeng gedong Palungguh Hyang Dukuh, durus-durus medal, Ratu. Ayo durus-durus, Ratu, lagi pisan, Ratu. Nah, bénjang kan 10 langsung tuh ya. Soni kan bukat boy. I Ratu, Embonang. Adi nyak gemrong tuh kumisé lu. Sing taén masuk. Ini soléh-soléh. Udah bagus saja di kasur. Misi nungging jak mau cucuk. Yén anu mas ajeng anu kéngkén aduh. Masih patuh dan kita masih aja nang aduh nih. Adi atuh jenang-jenang ibu adi. Aja tulen aduh nah ilit ke di penyingahan dan ini tuh kumisné tuh. Né ratu ikan lambén aduh nih. Hah? Mesti menang lambéné itu nyiup koma dong mau kerjaan besar itu kok berasa nih. Alisné masih yang gemrong. Engkén alis cara kéto ulat bulu kéto. Aduh cara bapak tuh makalong cara gedé cara sampi gitu kalau kalau tawang. Sampi. Ngawang-ngawang. Yé, kadén atuh jelék sampi ya. Yé, yén tiang kita tuh lagi lekal kadang kita jadi sampi. Ada ya? Dadi jelema masing-masing karuan tawangnya jelék. Ada sampi petirta yatra. Kena mara lekat orang malah bersih suci. Jenang ini cara nyi petirta yatra sampai korblah. Hei! Bapak mau datang ini, ini. Nggih. Ada sampi bancik. Napi? Ada sampi bancik. Sira orang sampi bancik. Ya, jangan bawa operasi juga nenek, jeneng aduh, ah. Yang uyang mana? Apa operasi yang enggak ini aduh. Mbok, benane raga uyang-uyangan deni kebo sadi atu uyang-uyang dia. Nah, antara ya 200 nang uyang-uyangan. Ngalih tongos nyi sing bisa. Mending aku jak-jak. Ke bang karpet gitu. Nak kebos masih. Tawang unenge natu. Iki jeno karpet. Dan merah, beli kosong si karpet, misi rat. Tuh, atuh dini ngoyong, bang bungkat seneng. Nah. Aja, nah, Ayo, coba tukar, tukar posisi, Ini maru nak lingsir buah. Ah, nak lingsir buah. Aja busan di belakang, jangan grepe-grepe atuh dia. Bu kepepet, petawa masih. Jadi, aduh, udah bagus aja, yang celak, wah, di belakang. Celak, ah, napa ini celak? Nih, kamen, nih, abok adanya. Oh. Ah, panak ini palok. Lah, panak mesti jadi gedé, enak ini. Yang kayak mamanya ini biasa tuh, sing kotak ini. Dong, nih, panak nang palok. Benar tuh, niki apa nih, itu tergok gedane tuh? Mengengken ya sebagai nunas apa jo, nunas apa jo, nangkilang apa jo, mai di griya. Ke griya. Oh, awenan di jo pin ada griya bungah ini. Sedesa Manggis, sekecamatan Manggis, tanggung sekah. Jadi ini utama griya carik. Griya carik, kira-kira tuh. Kirim tepuk tangan dulu. Tunas ija yang titiang pang griya carik sugih. Oh, pang sugih mulia. Sayuwakti pang sugih mulia kayang ada kali pangundang bondrés bin. Tuh, tujuan utama. Angke dong tuh batis tiang semua tuh yang dak anak. Udah cecek enggak? Ya. Oh, bapak tujuan gitu. Dué di griya nak raga ngelah kang. Nyén inggih kang ida nak lingsir, nyén inggih kang ida bagus aji sejaba iraga yén nani ngoyong. Sayuwakti, nane, ring griya sira nuénang, raga nuénang ngénten. Pasti ida bagus aji tiang ngelah ya. Iya. Sing jonyang lah, Mbok. Artiné pada gelah, pada bareng perempuan griya, bener tangkil ke griya, pangkil dinunas kan celep ke griya, mau beragat gaéné apa sing ada nangkil. Nah, terus tuh nangkil kan kénten. Nangkil ring itu nalingsir. Nang bantas nunas gitu, gitu ke griya, awai. Oh, aturang lantas kodaksinan ring Ida Sang Rumaga Suci. Kodaksina aturang. Nah. Busan di belakang wénten ja peras kénten peras pejati. Man? Titiang nyingakin peras pejati né, tiang kang ngantep tawang Ida né. Man, man, man. Kuda daging sesari. Kuda, Mbok? Duang tali. Duang tali sedot dupa. Éndah di jero mangku mah sesari duang tali gelem jero mangku. Gelem, gelem prajani ya. Yé, pada lén mun nyebak jeroné. Waduh, lén, Pak. Yé, itu nalingsir di ajang di jeroan. Oh, iya, iya. Nih, jangih. Nik nir, nik nir. Men yén itu raosné. Ya, ini duang tali. Sesari daksina, bisa sesari duang tali, sekak munyin. Iya. Lek, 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 lek. Munyin genta apa lek, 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 lek. Nyawa. Saking mangan kénten, aduh. Yén nitya polih peras pejati. Oh. Uning isen peras pejati ni, Rai. Kuning. Nyo, pangi, tingkih, Taluh. Bas, taluh, canang. Bas. Dur canangé madaging pis bolong lelima, limang kéténg. Pis bolong lelima. Sakti pis bolong limang kéténg nika cukup nika. Pis bolong apa nih? Pis bolong limang kéténg cukup manten nika anggén neteh pis 5 juta. Yé. Oh, Pat misi neteh, misi kada. Pada neteh makeber ya jenengé. Yén duang talian usang ada makeber sing kéngkén. Kalau bapa ada dini di jagat Sunia Merta. Ayo, Ati, sampun suwé tiang ngiring aduh. Wiréh tugas malu tugas bapa nu di keraton Pejarakan dadi patih anu. Ring Pejarakan tuh ada patih anu. Ini kisah ini malu. Punapi negara tuh? Pejarakané kerja pun yoi musuh. Uli jagat Pandeglang. Saking jagat Pandeglang tuh kerja. Kerja keraton Pejarakan. Jani ada lantas bapa kelara-lara dini di tengah ingan mas. Ae bapa padukuhan matan Sunia Merta. Wiréh dini bapa ngejang pusaka ané pinih sakti puri Pejarakan. Sing ja lén pusaka matan jana tunggal. Pusaka nika sané parab jana tunggal kan Ratu. Ai ya sapunapi mangkin Ratu. Yén pidan ja yén suba panomaya galah. Kasinatriang uli jagat. Apa né adané tu apa? Sa, uli Pejarakan. Bakal teka. Oh, wénten saking Pejarakan jagi mangetut mriki. Bener. Wiréh tugas malu di Pejarakan bejah jani bakal taun bin pupul itu apa adané puri Pejarakan. Bakal matingkin uli kéngkén depan pang madaptar. Mangkin titiang dadap nih kan kalau maratu kan, Jan. Majaga ini. Ayo, lagi titiang jadi sing ada durat aku utawi musuh bakal mamandung pusaka itu. Titiang ngemit pusaka mangkin Ratu. Nah. Itu tugas tawangnya, ngemit pusaka pang tawangnya gedé kan. Pasang ada nang anduk. Kéwala, yén ada nak takon apa bagus. Wénten nak kena palungguh yang duka nak bagus ya, Cak? Tangkilin bapa. Tuh, bos sing ada lén. Kesatria Jenggala né bakal teka. Oh, kéto koné Rai. Yén ada nak bagus, rauh mai ka jagaté. Tangkilin itu yang duka. Wiréh preti sentana puri ke Pejarakan ada jani ditu di keraton Jenggala. Nah, cutet kéto dah. Inggih Ratu. Jaga bener ngajak Ratu. Inggih titiang jagi ngemit pusakané Ratu durus terus mangkin masandang kari goreng. Lacur di pragina, jamuné mara ngigel. Titiang jam 7 uling Karangasem mriki, péh ternyata jam 2 mara pesu. Habis ngéngkén luar biasa. Aduh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Luwung nyerek. Om Swastiastu. Wah! Ternyata nah, sing engkén, anggap tuh kamang liwat. Wah, ternyata niki ring griya niki makejang keluarga besar sing ada berag. Makejang mokoh-mokoh. Tapi sing engkén luar biasa mokoh-mokoh kéné beluung, yan né bang entut jak munyi luung. Mesaut ibuné berag. Aduh, tapi sing engkén. Tongos ngigel leluung di griya. Karpété atugel. Mendadak nang karpét. Cekak-cekak tuh corona tuh tuh. Aduh, tapi sing engkén luar biasa. Perkenalkan dumun niki nggih wastan titiang I Lengur. Lengur, leng, lengah, ngurusang, lengah, ngurusang, lengah, ngurusang. Amun wénten ngening lah Instagram, follow gén tiang niki. Lengur Bengal. Nah, sing engkén. Sing lupa itu. Nah, sing engkén luar biasa niki. Wah, di griya, aturang ya di griya makejang soroh, apa namanya, Gusti, Gusti ini. Wah, niki anak Jawa niki ampun niki nggih. Wénten tiang iwang nih matur niki ampura titiang niki. Sing tengah-tengah sarang yang bodong, yang bodong ya, Ibu. Wih, ternyata mama dia dari muka, nggak? Apa namanya, aduh, nih. Nah, tapi apa? Capung. Nggih. Nih, nih. Sama, sama, Pak. Nggih, pengiring angan telu. Yang? Pengiring angan telu. Angan telu. Yang nih angan empat. Angan empat. Oh. Nggih. Padahal ini angan lima, ya. Iya. Wah, ternyata ngedengerin si Yompong gini. Apa namanya? Sini kan mantap. Pasti mas mukul orangnya ini kita lagi bos nonton acara niki di Buleleng niki. Wah, yang mana jubles itu kan nih? Bles. Bles. Tadi pamit. Itu malu. Maksudnya. Suwe sampai. Aduh, racun ini griya. Kayak kapal ini pentas nih. Aduh, aduh. Gak menang, gak menang. Plus, plus. Perasaan lewat, please. Cina meleng. Nang cina mikir sekenang atur ini. Kurang ayah ci. Cek cengat, cengit, cek bangsat, bangsat. Cengat. Mak mikir. Engkén. Apa tuh? Mak mikir. Tuh kan sih. Kados. Wow. Mak nih. Oh, my love. Cekene maden. Lu gitu, Mami. Weh, anjing nang bakso kan gitu. Ini letek. Cek luung mik nenek. Cek. Cek, cek, cek. Cek, lemone. Ada nang, ada, ada nang. Cek, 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 sorry, cek, cek. Cek. Aduh. Cek, kuat. Oh, iya, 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 iya. Cek, iya, iya, iya. Wah, subuh. Lagi. Kenapa ya, lagi? Tes, tes, tes. Cek, cek. Wah, cek, cek. Iya, iya, iya. Cek, cek. Cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, satu, dua, tiga, cek. Iya, iya, iya. Cek. Iya, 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 iya. Ternyata bungutnya mehu. Iya, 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 iya. Ayo, nggih. Iya, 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 iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, sanak titiang. Ya, ya, ya. Janten iki ring griya cari. Ri, ri, ri. Ini bapak nomor tetas. Sa, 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 sa. Ibu-ibu teman ada kompet. Bungut. Apa orang itu? Cek. Sekenang. Cek. Cek. Apa? Cek, suaramu, cek. Pak, ngenah uling dini. Apa nih? Lengah, weh. Ngawur di bapak-bapak. Deh. Saya pamit nih. Kebus. Ayo, kebus. Oman, mana ya ini? Dumen hari ini. Saya Bang Bendo. Ari Bendo. Oh, kan nenenan ngayah anu. Apa? Baris. Baris. Oh, itu. Ijo. Tuh. Ijo saja dini. Tahu nih, tahu nih. Tahu ijo. Tahu. Kan tahu, kan tahu. Tahu, tahu. Tuh kangin, tuh kau. Tuh kelon. Tahu. Tahu lah. Nah, itu utara kan itu. Hah? Utara. Kacau. Apa nyamuk sih kayaknya? Weh, Ci, main. Ditu ngigal kebus. Kebus. Ini ngigal kebus. Oh, mun ijo sing ngigal pasti kebus. Di tengah ngigal. Di tengah nyemang balik. Ah, Pak, eho nyange, apa nang penyakit eho? Usah nak bungut yang eho niku. Bapak milu paling. Cek, cek. Cara pepatah orang. Pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Tak kenal tak sayang. Tak sayang, mari kita perkosa saja. Apa ada perkosa di negeri? Yé, né mara otak-otak rojok-rojok né. Rojok-rojok, jorok-jorok. Apa, apa? Apa? Ané perkosa to. Apa perkosa? Sifat iri hati. Sifat iri hati. Sifat males. Males. Perkosa don paling dadi tetep. Oh, apa beda? Oh. Inggih, sadurung titiang lantur ngiring sareng-sareng cakupan tangan karo kalih, munggah sembah puyung. Wah, ada sembah puyung. Oh. Sembah panyembrama. Nggih. Panganjali rumah. Om Swastiastu. Adi gedé. Ternyata. Ternyata, nek. Konya nganggo griya. Nganggo griya. Islam. Adi Islam ora, Ji? Sing ada nak nyak orang Om Swastiastu to. Jumune nang. Nah, jumune ya. Sira ya sané ten orang Om Swastiastu. Dipamit saking griya. Ané makta motor, ané makta mobil. Ilang bahané nggih. Iya, pangkonya ngajak melestarikan budaya Bali. Hanya wau. wawanin tiang malik pisan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yén kéné kan demen artiné. Ci lemah ngaé-ngaé, jangan cicak. Melengah. Ini lu. Wéh, ini panitia dini apa lu yang karpet sing liak masandal. Iya, nak, nak fashion ada. Apa? Fashion. Nang buka. Hah? Buka sandal itu lek ini sandal. Apa sang ngentuk sandal cang di matan dia? Iya. Kéné luungné, Bu. Karpet mendadak. Karpet mendadak. Mendadak nih si wék itu. Apa dik? Ci masandal, ci main. Tidak menghargai panitia, ci lu. Man sandal ci, jauh. Di belakang. Buka. Buka di belakang ya. Belakang, ya. Oh. Jadi di belakang. Wéh, melihat ya. Ini di belakang panggung. Ulang, ulang. Aduh, nemu bencong gini. Sandal, sandal, ngemil dini nah, sandal. Nama lengah ini. Sandal ini nemu tuh. Semangat ini, bang semangat. Tugas iraga mai nak ngatur ayah. Ngatur ayah. Oh. Ngalih li. Ah. Dicoro aja di. Ngalih li. Duh, bacoro. Ya. Di kadang sambung angin. Nama gelap bisa. Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.